Helo, shwmai, a chroeso nôl i'r sianel. Wel, wy'n gwisgo'r clust T cywir heddi, na ni, Geology Rocks. Ydy wir. Wel, beth bynnag, we wedi dod i safle newydd. Hynny yw newydd I fi, wrth gwrs, dwi ddim yn newydd. Ond yma yng Nghymru, wrth gwrs, mae yna hanes hir o gloddio am lo. A ble roedd na pethau glo, mae yna tomeni sbwriel, neu domeni glo. Fel yr un yma. Sy'n tu ôl I fi ar un o bryd, ond bydd cerdded yn y cyfeiriad na. Wel, wi uwch ben Blaenafon. Ddim yn siŵr os chi'n gallu gweld ar y fideo, ond dyna Blaenafon jyst lawr fanna. Wi wedi dod yma I chwilio am ffosilau yn y tomeni glo. Felly, bydden nhw o oedran Carboniferaidd, rhyw 300 miliwn o flynyddoedd oed. Fel wedys I, wi heb ddod yma o'r blaen, felly mae'r tro cyntaf I fi ddod yma. Gwi ddim yn siŵr beth na I ffeindo, os unrhyw beth. Ond mae hanner y hwyl yn yw e. Felly, na I gario ymlaen I gerdded, wi nesau at y safle nawr. Os dwi'n ffeindo rhywbeth diddorol, na I ddangos I chi ar y fideo. Os dwi ddim, wel, fydd y fideo yma ddim ar YouTube, felly pai becso. Oce, gwelwch chi mewn munud. Wi wedi cyrraedd y safle erbyn hyn, a fel ych chi'n gweld y tu ôl I fi, mae yna ystod o faint i'r cerrig yma o rai bech iawn. Fel hyn. I rai sydd ddim cweit yr un mor fach fel yna. Ond pa maen nhw yma? Wel, bysa'r bobl oedd yn gweithio yn y pyllau glo, wrth gwrs, yn cloddio pob math o gerrig glo, wrth gwrs, so bysa lot o stwff arall, sial yw'r prif beth. Fysa'n dod mas gyda'r glo, felly ar ôl iddyn nhw wahanu'r glo o'r sial, beth o'n nhw'n mynd I wneud gyda'r sial? Wel, wrth gwrs, do'n nhw ddim yn mynd I gario'r holl sial yn ôl lawr dan ddeiar. Felly, wnaethon nhw greu pentyra o sial fel hyn. Maen nhw ar draws cyfod De Cymru yn y tirwedd o ddiwydiannol yma. Wedi bod I sawl un yn y gorffennol, wrth gwrs, ond mae'r tro cyntaf I ddod i'r un yma. Ac os ych chi'n lwcus, chi'n gallu dod o hyd I ffosilau ar yr arwyneb, ond os ydych chi eisiau chwilio yn ddyfnach, hollti cerrig yw'r ffordd I fynd. Gawn ni weld beth fydd angen I fi wneud yma heddi, ond wy'n edrych ymlaen at chwilio drwyddo fe, felly ymlaen â ni. A dyma ni rai eiliadau ar ôl y clip diwetha, a beth wedi ffeindo fan hyn, rhan o blanhigyn, falle darn o gangen neu rhywbeth yn fanna, brigyn. Chi'n gweld, does nhw ddim lot ar ôl, chi'n gallu gweld rhan o'n fe fanna, mewn carbon, ond dyma ble oedd e. Iawn, dwi ddim yn enghraifft arbennig o dda, dwi ddim yn mynd I gadw ed, ond chi'n gweld y llinellau fanna, dyma rhan o ddeilen, planhigyn o'r enw Cordaites, ac mae'r ddeilen, dys chi'n gweld yr oll beth, yn hir fel gregys. Ond ie, Cordaites yw enw hwnna. Gobeithio doi o hyd I enghreifftiau gwell, ond os dwi ddim, wel, mae'n sawl un gyda fi gadre, felly dwi'n mynd I fecso yn ôl modol am ydy fe. Ond na ni. Yr un lle, yr un nes I ddangos I chi gyna. Just fan hyn nes I ffeindo fe. Felly dyma fel mae'r domen edrych o'r ochr. Dyma pam mae fe yma. Mae Hi yma. Hyd yn oed. Glo, sef air di Cymru. Dim ond dan bach, ond dyma'r stwff. Nath miloedd ar filoedd o ddynion, oedd yn amenywod yn y blynyddoedd cyntaf, yn cloddio amdano fe. O dan y ddeiar yma, cannoedd o metrau o dan yr arwyneb. Ac roedd y cyfan ar gyfer y stwff yma.
A dyma ddarn o lycopod, sef clwb fwsogol enfawr, maint coeden. Dyma'r fath o beth fysa'n tyfu yn y coed yn yr ardal yma ar y pryd. Chi'n gweld y patrwm fyna, dyna mae'r cylchoedd fyna, dyna ble roedd y dail ar un adeg. Ni'n hapus i ffeindo hwnna. Neu gadw hwnna. Mynd i adael ar garreg yn yr haul, jyst i wneud ychydig yn fwy sych. A fel ych chi'n gweld, mae ar darn o sial, ac mae'r sial yma yn gallu bod yn fregus. Felly na i beintio hein o resin ar hwnna, paraloid B72 cyn i fi fynd, ond cyn hynny na i adael yn yr haul i sychu ychydig. Weithiau, ydych chi'n dod ar draws pethau fel hyn. Ydych chi'n gweld llawer o ddarnau bach o'n planhigion. Dyma'r ddau beth nath yr ardal yma yn bwysig yn y 14th ganrif a'r 15 a'r 20th ganrif. Yn gyntaf, glo. Dyma ni, darnau bach o lo. Ac yn ail, mwyn haearn. Mae hyn yn edrych yn ddiddorol. Na i weld os allai i symud o fan hyn. Pa mor ddofwn yw dod yn rhydd yn gbarol awdd. So chi'n gweld sawl darn o blanhigion yma. Y peth gyda'r tomenni glo yma yw bod angen dipyn bach o amynedd, achos weithiau ydych chi'n dod ar draws llwyth o ffosilau, ond weithiau chi ddim yn ffeindo dim byd. Felly, luck of the draw fe maen nhw'n gweud. So, yr unig beth i wneud yw dyfal barhau a gweld os da rhywbeth yna. Peth yw, os dwi ddim yma, dwi ddim yn gallu ffeindo fe. Na'r gwir amdani. Nawr, rwy'n gwybod bod y ffosilau yma, ond falle bod nhw ddim yn y lle yma. Felly, symud i fyna neu draw fyna. Ond am y tro, mynd i ddyfal barhau fan hyn a gweld os da rhywbeth arall yma. Os nag os, wel, symud ymlaen, cut your losses fel. Y broblem gyda llawer o ffosilau yma yw bod nhw wedi bod yn hindreulio ar ochr y bryn ers degawdau erbyn hyn. Felly weithiau maen nhw'n fregus fel yr un yma. Yn edrych yn neis, ond fel ych chi'n gweld bydd hwnna yn cwmpo ddarnau bach yn hawdd. Felly dwi ddim mynd i fynd â fe adre, dwi ddim werth y trwbl neu jyst adael yn fyna. Pan dwi'n chwilio am ffosilau ar domen lo, wi wastad yn edrych yn y sianeli glaw yma, ble mae'r dŵr yn llifo pan mae'n bwrw glaw. Pam? Wel, wrth gwrs, bob tro mae'n bwrw glaw, ac mae'n bwrw glaw llawer yma yn Cymru, mae'r dŵr yn llifo lawr fan hyn, ac mae'n golchi'r pridd i ffwrdd, felly mae yna lot mwy o gerrig i chi i gweld yn y sianeli yma. Fel arall, mae darnau bach fel un bron yn pridd sydd ddim yn werth chwilio drwyddyn nhw, ond stwff fel un, tipyn mwy o faint, felly mwy o debygrwydd newch chi ddod o hyd i ffosilia. Beth sydd gen i fan hyn? Dim llawer, falle darn o ddeilen, ond dim llawer. Ond dyna pam dwi'n neud hynny. So wi wedi bod yn chwilio yn yr ardal yma. Wedi ffeindio cwbl o bethau, ond dyna magi yn fyna, mynd i roi paraloid ar y ffosil yna nes i ffeindio yn gynharach. Ac o'r swff wi'n mynd i ddefnyddio, paraloid B72, dyna beth sy'n mynd fyna, potel fan y Siwynedd, jyst yn gwneud yn haws i fynd â fe i'r maes, ac os ych chi'n feindo ffosilau bregus, chi'n gallu rhoi hein o'r stwff yma ar y ffosilau mwyn i cryfhau nhw cyn i chi mynd â nhw o'r safle. So dyna be wy'n mynd i wneud nawr.
Okay, cwni, dyma'r paraloid. Jyst yn mynd i roi stwff ar y ffosil yma. I beintio'r stwff ymlaen. Ar ôl i fe sychu, na i roi hyn yn arall ymlaen. Ac ar weddill darn o sial hefyd. A gobeithio bydd hynny'n cryfhau'r ffosil yn ddigon i fi fynd â fe o yma heb iddo fe dorri. Dyna yw'r gobaith beth bynnag. Neu adael i hwnna sychu nawr a roi hyn yn arall ymlaen mewn cwpl o funudau. Y broblem gyda dod i ben Bryn yn Cymru yn y Gwanwyn yw bod chi byth yn gwybod rwy'n bydd y tymeredd. Mae'r fflis yma yn mynd off ac ymlaen, off ac ymlaen, off ac ymlaen. Ac wrth gwrs, pan mae'r ail mas, mae'n dwym. Pan dwi ddim mas, a pan mae'r gwynt yn chwythu, mae'n gallu bod yn o'r iawn yma. Felly, os ych chi'n dod yma i chwilio am ffosiliau, gwisgwch yn addas, heinau. Dyna beth sy'n angen, rhywbeth chi'n gallu tynnu os yw'n mynd y both. Wedi dod i ardal arall, mae'n edrych yr un peth, fi'n gwybod. Ond dyma ddarn arall o lycpod. Y broblem yw bod fi wedi hindreilio llawer ar ôl bod yma ers degawdau, felly dwi ddim yn eglur iawn. Dwi'n mynd i gadw fe, mynd i adael e fan hyn, ond mae'n neis i ffeindio fe beth bynnag. Corewl jyst draw fyna. Nawr te, pe bai yn sych, bys ni'n mynd lawr yna i chwilio draws yr ardal yma. Ond mae wedi bod yn bwrw glaw yn ddiweddar ac mae'n wlyb iawn. Bydd y tir yn fwdlyd iawn lawr fyna, fydd ddim yn hwyl o gwbl. Felly y tro yma wy'n mynd i adael y lle yna a symud ymlaen i rhywle arall. Neg y bod yna ddim llawer o ddewis, wrth gwrs. Mae yna lot, domen glo yn ymestyn o draw fyna at y gorwel fyna, lawr yma, rhwng fan hyn. Mae'n enfawr, felly mae yna ddigon o le o ddi fynd. Allai ddim cyfro'r holl beth heddi, wrth gwrs, dim ond cwpl o oriau sydd gyda fi, ond dwi'n mwynhau fy hunan, war y teg. Fel wedys i, dyma safle newydd i fi, web fod yma o'r blaen i wylio am ffosiliau, ond eto mae'n teimlo'n gyfarwydd iawn. Fel rhywun sydd wedi bod yn byw yn yr ardal yma, ar hyd yn oesi, wedi bod yn chwilio am ffosiliau ers rhyw 45 mlynedd neu rhywbeth fyna. Felly, wedi dod i lawer o safleoedd fel hyn ar draws y cymorth ac mae'n teimlo'n gyfarwydd iawn. A wy'n ffeindio math o ffosiliau mae chi'n disgwyl i ffeindio mewn rhywle fel hyn. Ond ie, mae'n lle neis i ddod, war y teg, wy'n falch i fi ddod mas yma. Dyma ni gwpl o ddarnau o fath arall o lycpod. Dyma ni. Ac yn hanol yr oll sial a charreg tywod yma, dyma rhywbeth sydd ddim yn dod o'r ardal yma, sef llechen o ogledd Cymru. Nawr yn amlwg mae'n dod o do adeilad neu rhywbeth. Felly pan mae yma dwi'n yn siŵr, ond dyw e ddim yn dod o'r ardal yma. So tipyn bach o'r gogledd yma yn y de. So dyma rhywbeth o'n i'n gobeithio dod ar ei draws yma. Dan bach o calamites, sef horsetail. Beth yw horsetail yn Gymraeg? Dim yn siŵr. Anyway, dyna beth yw e. Dim ond dan bach, ond mae'n neis i weld rhywbeth arall, i ddangos bod dim just like y pods yma, ond mae mwy o ffosiliau hefyd. Dyna ni. Gwych. Wel, na ni am heddiw yma am Blaenafon. Dim ond cwpl o oriau wedi bod yma. Rhaid i fi fynd nôl nawr i gael tipyn bach i fita, i gadw'r corff ar ysbryd ynghyd.
Ond, wedi ffeindio ffosilau fan nes i ddangos i chi. Neg wedi dangos pob un ffosil nes i ffeindio, ond dim ond detholiad ohonyn nhw. Ond gobeithio dyna ddigon i chi weld pa fath o beth dych chi'n debyg o ddod ar ei draws os ych chi'n dod i'r safle yma neu rhywle tebyg, rhywle arall yn Ne Cymru, neu rhywle arall ble maen nhw'n, ble ro nhw'n cynhyrchu glo. Ond am y tro, oddi wrtha i ym Blaenafon, dyna ni. Gwelech chi'n y fideo nesaf gobeithio. Cofiwch os ych chi'n lico'r fideos yma, cofiwch dan ysgrifio isod a chlicio ar y gloch er mwyn i chi weld pob un o'r fideos sy'n cael ei lalwyddo yma yn y dyfodol. Am y tro, hwyl fawr i chi.